Марий калыкын эн вучымо пайремже лишемеш. Пеледыш пайрем – весела мурымаш-куштымаш, чапле марий вургем, поян ӱстел сий, тӱрлӧ ыштыш-кучыш ончер, таҥасымаш, икманаш, марий калыкын тӱвыра поянлыкше дене чаплана. Тений марий калыкын ик эн йöратыме пайремжым официальнын палемдаш тӱҥалмылан 16 ий темеш. Тудым марий калык шошо ага тургымым мучашлымеке пайремла. Историйым ончалаш гын, пеледыш пайремын эртыме корныжо тӧр огыл. Икымше гана тиде пайрем 1303 ий 37 майыште Шернур селаште Йошкар пеледыш пайрем лӱм дене эртен. Тӱҥалтышым тудлан мэр пашаеҥ Александр Конаков пыштен. Тунам тиде йӱлам ты кундемысе калыкын агавайрем да семык пайремыштым алмаштыше, калыкым юмо дечын кораҥдыме семын увертареныт. Молан йошкарге? Йошкарге тиде марий-влакланат келшен толын тӱсшӧ дене. Йошкар тӱр, йошкар пеледыш. Тыгак утларакше, конечно, йошкар мутшо тудо революцийын символикыж дене келшен толын. Тышке ушненыт организатор семын марий мер пашаеҥ-влак, писатель, мутлан Чавайн, Шабдар Осып, Мухин, Сави, Палантай шке хоржым ушен тиде пайремышке, Шернур уремла дене флагым, йошкар флагым нӧлтен, интернационал мурым мурен уремла дене ошкылыныт. Вара кугу гына митинг лийын калык пӧрт дене. Тушто саламлыме мутым Конаков ойлен, вес тале мер пашаеҥ-влак. Тыгак губернский съездын делегатше-влак тышке ушненыт. Тиддечын вара тӱрлӧ мероприятий-влак тӱҥалыныт. Концерт, выставка, тӱрлӧ книгам, марла книгам ужалымаш, спорт дене таҥасымаш. Тыге каласаш лиеш, Шернурышто тиде пайрем пеш куатан эртен. Нигунамат тиде селаште тыгай кугу пайремым ужын огытыл. Сандене калык ончычшо ончаш гына толын гын, вараже нуно тиде пайрем толкыныш шкеат ушненыт, почеламутым колыштыныт, мурым шкеат муреныт, вараже кастеныже тиде кечын марий шӱвыр, тӱмыр почеш мурен куштеныт. Калыклан чыла келшен. Но каласыман, тидын дене йошкар пеледыш пайрем йӱлаш пурен шуктен огыл. Тидлан 1332 ийыште репрессий тӱҥалтыш, пуламыр жап чаракым ыштен. Марий пайремым националист шӱлышан манын эртараш чареныт. Тиде чарак 34 ий озаланен. 1365 ийыште тиде пайрем нерген шарналтеныт. Вет моло пошкудо калык-влакын шке пайремышт лийын. Йошкарге мут денак йошкар сабантуй, йошкар акатуй пайрем, вот чувашын мутлан, татар суас-влакын йошкар сабантуй. А мемнан тиде жапыште тыгай пайрем лийын огыл, семыкым эртарымым чараш тӱҥалыныт, агавайрем пыташ тӱҥалын тыгак. И сандене вот 1365 ийыште марий КПСС обком бюрон пунчалже лектын. Тиде пунчал почеш пеледыш пайремым эртараш республика кӱкшытыштӧ увертаралтын. 1365 ийыште пеледыш пайремлан кугыжаныш статусым пуэныт, а 32 ий гыч 1363 ийыште пайремым Россий кечын пайремлаш тӱҥалыныт. 2005 ий гыч тудо регионысо статус дене июнь тылзын 3-шо шуматкечыжын эртаралтеш. Тыге марий калыкын ик эн вучымо да пагалыме пайремже тений 15 июньлан логалеш. Тачысе кечын Пеледыш пайремын тӱҥ символжылан, очыни, пайремын эмблемыжым шотлыман. Тудым Пеледыш пайремын 15 ияш лӱмгечыжлан ямдыленыт. Эмблемын авторжо Сергей Таныгин дене Игорь Садовин. Тышке келге философий шонымашым, марий пайремын кӱлешлыкшым тӱрыс пышташ тыршеныт. Пеледыш пайремын значенийже пеш кугу. Ожныжо колымшо ийлаште Пеледыш пайремын организаторышт-влак марий калыкым волгыдыш илаш ӱжыныт, волгыдо корнышко шогалаш ӱжыныт, тунемаш ӱжыныт. Вет тунемде шке илышетым саемден от керт. Ӱдырамаш-влак дене кугу паша эртаралтын. Вет утларакше ӱдырамаш-влак пӧрт коклаште гына шке илышыштым эртареныт, тунемде иленыт. Сандене нуным тӱрлӧ кружоклашке уштараш тӱҥалыныт. Вара у вургемым ышташ, сылнештараш шке культур илышыштым, манна, мер толкынышко уштараш тӱҥалыныт ӱдырамаш-влакым. И вот тиде Пеледыш пайремын икымше ийлаштыже пеш кугу каен шоген тиде умылтарымаш паша. А кызытсе жапым ончалаш гын, мемнан Пеледыш пайрем тудо ушен шога шке калыкшым, икояным ыштыме шот дене тудо эртаралтеш. Тӱрлӧ марий республик деч ӧрдыжтӧ улшо марий-влакымат тиде пайремышке уша. Сандене вот каласыман, Пеледыш пайрем чыла калыкым икояным ыштен, иквереш каҥашен, моторын илаш туныкта, манна. Самоварым пыштальым, шийын пыштальым, теве чолак сура ончыза. Ӱдырем кушкын, вуеш шуын, теве марлан кая, ончыза. Марий пайрем «Йоҥгалт чаплане Пеледыш пайрем» девиз дене эртаралтеш. Тыге тудо йылме ден тӱвырам, куштымаш ден вургем поянлыкым аралаш кумылаҥда. Пытартыш ийлаште пайремым режиссёрын полшымыж дене посна сценарий почеш ямдылат. Ий еда тиде пайремым Марий Элысе районла да Российысе регионла гыч толшо делегаций-влак дене сылнештарат. Садлан организатор-влак верысе калыклан да тора кундем гыч толшо уна-влаклан кажне ийын поян тӱвыра программым ямдылат. Тений молгунамсе семынак Пеледыш пайрем агавайрем кумалтыш дене почылтеш. Толшо делегаций-влак ончычсо гаяк колонна дене эртат. Тӱҥ действий Ленин площадь ден оласе рӱдӧ паркыште лийыт. Тыгак тений икымше гана Чавайн бульварыштат пайрем площадке верлана. А теве сеҥымашын 30-шо идалыкше лӱмеш тӱвыра полат ончылсо площадке мӧҥгешла огеш лий. Тушто пешак кечан. Тудлан мый кӧра, чтоб изишак сайракын, ласкаракын чыла ончен лекташ ман, кок площадкым ыштенна. Кажне ийын кидмастар-влак толыт. Шке пашаштым ончыкташ, ярмингам эртараш. Тудым мый тений паркыште огыл ыштена, а Чавайн лӱмеш бульварыште. Вот тиде изишак ойыртемаш, потому что паркше мемнан изирак, чтобы калыкым чыла шуко пурташлан и свободно ончен кошташлан, тидлан лукмо бульвар мошко Чавайнышке. Онарын тукымжо спорт таҥасымаш, йыр куштымаш фестиваль, кудо, когыльо-могыльо конкурс, гармончо таҥасымаш, тӱрлӧ кундемысе фольклор ансамбль-влакын выступатлымышт, этнодискотеке, фольк-шоу. Тений Пеледыш пайремыште молгунамсе семынак чылажат лиеш. Но тиде гана тышке театр сын ешаралтеш. Вет тенийсе Пеледыш пайрем Марий Элын 100 ияш лӱмгечыжлан, тӱнямбалсе тӱп калык-влакын йылмыштын да театр идалыклан пӧлеклалтеш. Кастене тений эше Тӱҥалеш этнодискотека. Этнодискотекышке мый тушко тоже пуртена театр микс маналтеш тудо программышке. Театр миксыште каждый театр марий шӱлыш дене иташ каждый спектакль ужатым ончыктат. Ну, йодна весела семым тыганьым ончыкташ, чтобы калык каныш. Толыт Пошкырт кундем тене пеш шукын, даже просто коллектив иташ нылыт бизыт коллектив Пошкырт кундем гычын. Мый куанена, что нуно толыт. Вара Угарман, Татарстан гычын, Одо кундем гычын толыт. Вара Санкт-Петербург гычын толыт, Пермский край толыт, Пермский край гычын мемнан марий вел илыш огыл, даже Перм калык-влакын ансамбльже толеш. Тене вет пайрем, сӱан пайрем дене, вот кӧ толыт сӱан пайремышке, мемнан ончык кундемышке, нунат кӧ кодыт, мый чылаштым вашлийна. Таче пеледыш пайрем марий калыкын ойыраш лийдыме поянлыкышкыже савырнен. Тудо пашам чаплын шуктышо калыкым саламла, марий айдемылан марий улмыжым шижаш, умылаш полша. Пайрем уло марий калыкым иктыш уша, йылмым, мурым, куштымашым, сылне вургем ойыртемым аралаш кумылаҥда, моло калык дене пырля келшен илаш ӱжеш. Могай мемнан мотор калык, могай мемнан мотор марий тувыр. Тыгай, вот мый кызыт ойлем, а мылам шӱмемлан тыге сайын тучеш. 40 эртыже, 100 эртыже, но вот мыняр, хоть мыняр жап эртыже, тек мемнан уныка-влакна, тыгакак марий пайремым эртараш тӱҥалт. Калык кодшо, калык марла кутыржо, калык шке марий йӱлажым нигунам ынеж мондо, марий тӱвыражым нигунам ынеж мондо. Вот тыгай тыланымаш таче мыйын уло марий калыклан. 17 июньышто рӱдола чынжымак каныме рӱдерыш савырна. Марий муро ден сем ик татланат огыт чарне, а тӱрлӧ кундемла гыч толшо калыкын мотор вургемышт шинчам да чоным куандараш тӱҥалеш. Тыге калыкын йӱлажым, тӱвыражым аралыше да пойдарыше пеледыш пайрем 17 июньышто 5 шагатлан Пӱнчер отышто тӱҥалеш.